بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Лекха а, сийлахь а волчу Дала шен сийлахь долу Къуръан чу Дала доккху Суратул Кахф, 104, 5, 6 аятехь Дала боху, أستعيذ بالله: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا. Шаьш дийца шуна эшаме, дакъаза яьлла тобанах лаций. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا. Дуьненан шаьш лелаш йолу хан-замангахь шаьш лелош хилла болу некъ тилла а болуш. وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Ткъа и некъ лелочарна шаьш нийса новкъахь ду а моьттуш. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه. И нах бу-кх Делан яккхий билгалонашца букъ тоьхна а, керстанал дина а цаьрца. Иштта шаьш оцу Далла дуьхьал хӀуьттур бац моьттуш, зенаш, зуламаш, и галморза некъаш лелош берш. فحبطت أعمالهم, цара йина йолу Ӏамал йоьхна дӀаер ю церан. فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Цу кханале догӀу долчу къематдийнахь терзан тӀе и Ӏамал йилча, тӀаккха уьш хир яц и Ӏамал, мах хир бац цунна, боху веза а, сийлахь а волчу Дала. Ӏумран кӀантах, Дела реза хила цунна, элчанах Дала ша къинхетам бохуш дерг маьрша витийла иза, цо элира цхьана дийнахь: اللهم بارك لنا في شامنا وفي يمننا. ХӀай везан Дела, тхан Шем-махка беркат де, тхан Яман-махка беркат де. قال: وفي نجدنا. Иштта вай Нажд-мохк бен хьарахь, элира уллехь болчара. قال: هنالك الزلازل والفتن وبها يطلع قرن الشيطان, элира элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, имам Бухарис дуьйцура хьадис. И Нажд-махкара цигахь мехкаш дукха бегор бу, питанаш дукха девр ду, шайтӀан маӀа гучуер ю аьлла, далийра элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цигахь. Иштта Абу СаӀид ал-Худрих, Дела реза хуьлда цунна, цо дуьйцу, элчано олуш хезира шена, Дала ша къинхетам бохуш дерг маьрша витийла иза: يخرج فيكم قوم تحقرون صلاتكم مع صلاتهم. Шун юкъара цхьа нах бевр бу, цхьа къам дийр ду. ТӀаккха и цхьа нах бевр бу шун юкъара, цара деш хилла долчу ламазе шу хьаьвсича, шайн ламаз шуна кӀезиг хеташ. وصيامكم مع صيامهم, цара кхобуш долу марханаш шу хьаьвсича, шаьш кхобуш долу марханаш шуна кӀезиг хеташ. وعملكم مع عملهم, цара еш йолчу Ӏамале хьаьжча, шайниг шуна кӀезиг хеташ. يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم, Къуръан доьшуш хир бу уьш, и нах. Делахь, лаг шадала хьаладер дац церан. يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. Динах дӀатир бу уьш, динах галбевр бу уьш. Муха бевр бу аьлча, тӀаккха чӀу кхуьссуш хилла долчу Ӏодах и пха оза а бина дӀахецча, оцунах дехьа эккхар сиха хиларх терра, иштта динах сиха галбовлуш хир бу уьш аьлла, даладо имам Бухаричо яра хьадис а. Иштта лелош хилла долу хӀуманаш тӀаьхьарлера заманашкахь, тӀаккха гучудовлар Ӏарбойн махкахь хилла. ТӀаккха хьадалар цигара а долуш, бух Нажд-мохк болуш, цигара дуьйна дӀа элчано ша шен дашехь билгалдаьккхина хин долу, тӀаккха питанаш хир ду цигахь, шайтӀан маӀа гуча а эр ю цигара аьлла, элчано билгалбаьккхина мохк бу иза. Цигара гучудалар хилла иза зулам, тахана массо а бусалбачу наха Ӏаш бехаш йолу метте кхаьччий те аьлла кхаьчча, уьш кхаьчча меттиг цӀий Ӏенаш, кӀант дена тӀе куьг хьош, вашас вешина тӀе куьг хьош, зенаш, зуламаш, Ӏийжамаш, лазамаш, тӀемаш, чевнаш, ерриге а и Ӏалхуш метта хьов уьш кхаьчча йолу меттигехь. Ткъа таханлерчу дийнахь Ӏеламнехан барт таргехь, хӀокху заман чохь болу, эцу заман чохь элчано бийцина хилла болу хавариш, хӀокху заман чохь болу церан тӀаьхьенаш. Уьш а, тӀаккха уьш ваххабисташ бу аьлла билгалдоккху оцу Ӏеламнехан барт таргахь. Иштта хьадис догӀу элчанах, Дала ша къинхетам бохуш дерг маьрша витийла иза. И хьадис далош верг имам Бухари жайни чохь догӀу иза. ТӀаккха Абу ТӀалиб кӀант Ӏелах, Дела реза хила цунна, иштта цо дийца а дуьйцу иза. Элчано элира, Дала ша къинхетам бахьаш дерг маьрша витийла иза: «يأتي في آخر الزمان قوم حدثاء الأسنان». ТӀаьхьара заманахь цхьа нах бохур бу, хан кӀезиг хир ю церан, кегийрхой хир бу уьш. «سفهاء الأحلام», хьекъалш хир дац цаьргахь кӀорга йолуш. «يقولون من خير قول البرية», багара хьаолуш долу дош, тӀаккха Делан дош, элчан дош хир ду. «يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية», бусалба динах дӀатуьллуш хир бу уьш. ЧӀу кхуьссуш хила долчу Ӏодах и пха оза а бина дӀахаьдча, оцу Ӏодах и пха дехьа эккхарх тера сиха. «لا يجاوز إيمانهم حناجرهم». Церан ийман, тӀаккха лагаш шадала дехьа долуш, хьаладолуш хир дац. «فأينما لقيتموهم فاقتلوهم». И нах шуна миччахь карабахь, уьш байалаш. «فإن قتلهم أجر لمن قتلهم يوم القيامة». Уьш байар ял ю шуна цу кханале догӀу долчу къематдийнахь, Далла дуьхьал хӀоьттинчу дийнахь хир йолуш аьлла, далира элчано, Делера салам-маршалла хила цунна. Ткъа тахана цаьргара хьадолуш долу зе, зулам, ун, питана, и вай махкана а кхаьчна, хӀунда аьлча бусалба нах вай хиларна. Ткъа бусалба нах болчохь бен я и питана церан кхочуш, я даьржаш, тӀаккха цунах зе-зулам хуьлуш дац. Тахана вай хӀоранна хӀусаме кхаьччий те лазар, кхаьчча-кх лазар. Делахь, и лазар, и веза а сийлахь волуш Дала шен сийлахь долу Къуръан чу ма-аллара: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم», боху Дала, бакъ ву Дела шен дашехь. ТӀаккха Дала цхьаллиг цхьана къоман хьал хуьйцур ма дац, оцу къомо шен хьал шаьш хийцац аьлла. Тахана зе, зулам, питана, тӀаккха ша дерриге а довза а девзаш, Делан дашца а, пайхамаран дашца а, бусалба динехь и тӀе а дуьллуш терзан тӀе, оццехь зе-зуламе дерг билгалдаьллачул тӀаьхьа, бакъдерг гучудаьллачул тӀаьхьа, къонахчунна харц некъ лело йиш яц, ду Далла гергахь бусалба динан агӀорхьа. ТӀаккха кхетаза верг, кхета, тӀаккха нийса ша воцург хиъча, нийса новкъа вала. Тахана яккхий билгалонаш яра-кх бусалбачу нахана юкъахь. Ткъа дуьнено а къобалбина Ӏеламчу нехан барт цара сацарехь, тарехь, ткъа Делан дашца а, пайхамаран дашца а, Делера салам-маршалла хила цунна, и билгал долуш хилча, цул тӀаьхьа цаьргара хьадуьйлуш долу хӀуманаш бусалбачу нахана хатӀе хуьлу, гӀалат хуьлу, я галволу. Делахь хатӀе яьллачуьнгара, гӀалат ваьллачуьнгара, галваьллачуьнгара, хьо галваьлла, хьоьгара хатӀе яьлла, олий, и дош тӀехь кхачо ца йо цара. Хьо Делах ваьлла, хьо динах ваьлла, ахь керстанал дина, ахь дин букъ тоьхна, олий, яккхий цӀераш тохку цара. ТӀаккха элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шен дашехь Дала ма динера: «ومن قذف مؤمنا بكفر فهو كقاتله أو كقتله». Бусалба стеган, ийман чу волчун, Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш хилла волу бусалба стеган хьо керста ву аьлча, я хьо динах ахь букъ тоьхна аьлча, цунна цӀе кхоьллича цо, и стаг вийначул къа ду цунна боху элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Ткъа Дала цхьа дегӀ бехк гунахь доцуш дийначунна дуьнен чу ша мел кхоьллина долу адам дийначул къа хьарчар ду цунна дегӀах аьлла билгалдоккху. Иштта: «ومن دعا رجلا بالكفر», бусалба стеган я къонахчун, хӀай керста аьлла, цунна и цӀе кхоьллинарг, оцунна и цӀе йогӀуш яцахь, и шахӀадат далош валахь, и Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш валахь, ахь цунна керста стаг аьлча, и керста вацахь, и керста ца хилар билгало ю цо Дела цхьаъ, элча бакъ варца. И керстаналла, ахь и керста варца хьуна хьайна дегӀе доьрзур ду боху элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цу веза-сийлахь волчу Дала лардойла оцу балехь. Ткъа тахана хӀоранна а тӀехь декхар ду-кх ша нисвала гӀортар. Шена уллехь верг нисвала гӀортар. Ша дин хьаоьцуш хилча, и хьаьнгара оьцу хьажар. Элчано Ӏумар кӀанте ма-аллара: «يا ابن عمر، دينك دينك، إنما هو لحمك ودمك. خذ الدين عن الذين استقاموا ولا تأخذ الدين عن الذين مالوا», боху цо шен дашехь. ХӀай Ӏумар кӀант, варлахь, хьайн дин, дин ларделахь. Айхьа дин хьаоьцучу хенахь, оцуьнан чӀагӀалла юьйцу элчано тӀаккха, и хьан дин хӀун ду аьлчи, хьан дилха ду, Хьан пхенаш чухула лелаш долу цӀий ду хьуна. Эй, дин хьаоьцучу хенахь динехь нисвеллачуьнгара эцалахь, варлахь, динах галваьллачуьнгара дин хьа ма эцалахь, боху элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Иштта лелош хир болу белхаш тахана, зуламаш, зулам магийна дац, Далла а ца деза зулам, элчанна а ца деза зулам. Веза а, сийлахь а волчу Дала боху аьлла элчано Дала ду хьадисул къудсехь, имам Муслима дийцина хилла долу: «يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا». ХӀай шен лайш, боху Дала, ша шен дегӀана магийна дацара дихкина дара, хьарам дина дара и зулам. Уьш вовшийн шуна юкъахь и зулам хьарам бина дихкинера ша, ма дайша вовшийн зуламаш, боху веза а, сийлахь а волчу Дала. Дехьа боху элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, имам Муслима дийцина хьадисехь: «اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة». Варлаш, зуламах кхералаш. И зулам кхана догӀу долчу къематдийнахь бодане, жоьжахате хир ю шуна, боху элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха даккхий зуламаш, даккхий питанаш бусалба динна ма гена ду уьш. ТӀаккха тахана оцу наха лелош хилла болу некъаш бусалба дина ма гена бу уьш, бусалба динца богӀуш ма бац уьш. Далла а, элчано а магийна доцуш дихкина, хьарам дина, чӀагӀдина болу белхаш. Тахана уьш тӀе а теӀош, хӀара бусалба къаьмнаш хӀаллакдеш, уьш вовшийн церан доькъуш, церан барт эгӀош, тӀаккха оцунах Дела реза воцу, элча реза воцу некъаш цаьрга бойтуш, зенца, зуламанца, питанца арабевлла лелаш хилла болу и нах. Цу кхана догӀу долчу къематдийнахь шаьш Далла дуьхьал хӀитта безий ца хаьа царна. Оцу Дала шайга хоттур дуй ца хаьа царна. Оцу дуьхьал хӀиттинчу дийнахь шаьш лелийна хилла долчу хӀуманна жоп дала дезий ца хаьа царна. Боху веза а, сийлахь а волчу Дала, أستعيذ بالله: «أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون». Бакъ ду, элира шен дашехь. Ткъа шуна хийти те, шуна моьтту те, оха шу забарен бекашна кхоьллина, шу дала а делла, тхуна дуьхьал хӀуттур дац моьттуш лела шу, иза дуьнен чохь аша лелош хилла йолу и Ӏамалш еш, боху веза а, сийлахь а волчу Дала. И дела ша воцург валаза а ца волу, вай дала кхоьллина ду Дала. Лийр ду вай, оцу Далла дуьхьал хӀуьттур ду вай, оцу Далла дуьхьал хӀиттинчу дийнахь вай лелийна долчу хӀуманна Дала жоп доьхур ду вай. Веза а, сийлахь а волчу Дала ма-аллара, أستعيذ بالله: «من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها». Бакъ ду, элира шен дашехь, шух дика дечо ша шен дегӀана ду шуна дика деш, шух вон деш верг и ша шен дегӀана вон болх беш ву шуна, боху. Цу веза а, сийлахь а волчу Дала хӀара хаза бусалба дин довза ма-деззара довза, духур доцуш хилла долу ийман лойла вайна, дӀадуьйцург хезачух, хезачух пайда эцна дойла вай. Берриге а бусалба нах шен хазачу бусалба дине бан ялсаманица бекхам бойла, къаьсттина нохчийн къоман дуьхьа Фирдовс ялсамане хилийтойла. والحمد لله رب العالمين. ذنبي أجل وأوسع.